Hi friends, I'm Juliet. Welcome to today's English lesson. In the last lesson, we learned about the letter N. In this lesson, we are going to learn about the sounds of the letter P. Don't forget, you have a PDF document where you can find all the pronunciation of the word we are looking in this video. This is the letter P. En inglés, la letra P solo tiene un sonido, el cual es P, P. Este sonido no usa las cuerdas vocales como tal, sino que es un sonido sin voz. Entonces solo expulsa el aire. P. Aquí vamos a ver una imagen de cuál es la posición de la boca y de la lengua para hacer este sonido. Ahora, como solo tiene un sonido, vamos a usar este sonido para practicar todas las demás otras vocales que ya hemos visto en los otros videos. Vamos a pray, pray. Esta A está usando el sonido A. Pray. Part, part. Esta A está usando el sonido A. Paper, paper. Esta A está usando el sonido A. Paper. People, people. Esta E está usando el sonido I. People, people. Pet, pet. Esta E está usando el sonido E. Pet, pet. Present, present. Esta E está usando el sonido I. Present. Muy bien. Vamos con piano, piano. Esta I está usando el sonido I. Piano. Pick, pick. Esta I también usa el sonido I. Pioneer, pioneer. Esta I está usando el sonido I. Pioneer. Very good. Now, point, point. Esta O está usando el sonido OI, con la I, OI, point. Possible, possible. Esta O está usando el sonido possible. Post, post. Esta O está usando el sonido O, post. Very good. Vamos a ver cómo suena la P junto con la S. S-P. Spider. Sp. Spider. Spish. Spish. Spend. Spent. Ahora vamos a ver cómo suena al revés. Al revés vemos esta excepción de que la P no se lee. La P es muda. La P y la S cuando se encuentran juntas no se lee la P. Entonces, psychology, psychology. No se lee psychology, sino psychology. Psychic, psychic. Very good. Let's practice. Vamos a practicar este sonido con estas dos frases. Lo mismo, yo repito 3 veces y luego ustedes lo dicen después de mí. I praise God with my piano. It helps me to increase my hope. I praise God with my piano. It helps me to increase my hope. Your turn. Excellent. Now the last one. Este es un trabalenguas, entonces practíquenlo bastante. Peter Piper picked a peck of pickled peppers. Peter Piper picked a peck of pickled peppers. Peter Piper picked a peck of pickled peppers. Your turn. Very good. Hemos aprendido los sonidos de la letra P. Recuerden, vean este video las veces que sea necesario para tener claro este sonido. En el siguiente video vamos a ver los sonidos de la letra Q. No se lo pierdan. Bye. Hi.